екеше осы әбеке ұрса береді, ұрса береді, білмей не болған? Өзің ғой, құтырған нем бар еді сол алып? Кейін әшін досымен сөйлесін ол. Вроде бәрі дәнің болған сияқты, ә? Сондай. Енді сұрыпта қалған, соны алып сіземіз. Е, болды. Ал келіп бар. Әй, бір каникулда кездесекші. Сөйтеміз өйдің. Достарыңызды көріп кішкене, ә? Е, бір кафеге барайық па. Жоқтан өзің қалайсың ба? Жақсы. Жоқтан қалған балалар кешігіп отыр ғой, ә? Мен білмеймін, бірақ қайтқанбыз. Кешікпей келіңдер деп. Ал енді бұл шығып. Сол. Мүмкін қалғандар келсін. Кім? Отырыңдар, өрге шығыңдар. Отырыңдар, қалыңдар, алып істейіңдер. Отырдамын. Қай жеттіңдер, жоқ, жеттің жақсы. Сақын жетпей жатқан сияқты, алып кеш. Қалай бұзығы, қалай карантин, қалай демалатсыңдар. Жақсы, сендер карантиннан не істедіңдер? Сол, қыздарға ғой, білінше. Карантин үш айға созылып кетті. Сол карантинде жатып-жатып себіліп кетеді. Ну, айтпам. Бұл жерге барып қыдыру керек еді. Зато үйдегі бүкіл тірлікті істеп алды сол карантиннің арқасында. Бәріміз үшін жиналған. Жақсы. Қалай жеттіңдер? Құтта, жеп отырмын деп, қайта алып жеттіңдер. Қалай жеттіңдер? Жақсы жеттік. Не бұл не? Алманыны? Жоқ. Жоқ. Қапесең бар. Ішім ауырып кетті тұр. Енді тамақ жейміз деп өліп кетіп жатыр ғой. Ай, ба. Ақ бол. Ішім ауырып кетті. Не істейміз сонда? Білмедім. Қыздар, жігіттермен де бір идея бар, может, слабо ойнаймыз, қалай қарайсыңдар? Слабо дегенім ба? Анан скиласын, мынан скиласын ба деген ба? Я, дәл солай. Оны сақ ойнайық онда, бәрі де ішіп сол тұрба. Оның ережесін білесіңдер ма? Жоқ. Ол үшін бізге банка керек, сол банкаға бағалы заттарын саласыңдар да, и тапсырма айтамыз. Егер бағалы заттарын керек болса, сол тапсырманы орындайсыңдар. Достар, банка жоқ екен, жақсы айық. А, давай, давай. Бола береді. Ел. Так. Ай, мен де өзім наушым бұлсайын. Ал енді. Не істейміз? О, қызар, жігіттер, енді тапсырманы кім береді? Мен айтамын. Жағас сен берсей. Жағас сен беріп көрсей? Е, сені көрсейш. Жоқ, сульфат істейік одан да. Давай, жігіттер, давай, давай. Төртеу істейік. Давай. Сулифа. Сулифа. Йо-майо. Ай, бізден Самат жинды, красавчик. А бізден Гүлжан жинды. Ал екеуін жеңіңдер, енді тапсырма беруге дайынсыңдар ма? Иә, дайынмын. Е, дайынсың ба? Иә, дайын. А, енді бұрылыңдар.
Так. Самат, мынау заттың иесі не істеу керек? Бұл заттың иесі бір қасық бұрыш жеу керек. Гүлжан? Иә. Мына заттың иесі не істеу керек? Так, бұл заттың иесі иесінің басына жұмыртқа жару керек. Күшті-күшті. Самат? Ау. Мынау заттың иесі қандай тапсырма орындау керек? Бұл заттың иесі унитаздағы суды ішу керек. Ой, су болмайды ғой, ондай. Ой, жиіркенішті ғой. Слава мане, слава мане. Че, слава емес. Гүлжан? Иә. Мына заттың иесі не істеу керек? Так, бұл заттың иесі тізерлеп тұрып, иттің тамағын жеу керек. Ал, Самат, мынау заттың иесі не істеу керек? Бұл заттың иесі ұл болса, ол қызды сүю керек, егер қыз болса, ол ұлды сүю керек. Ой-ой-ой. Басқа жоқ па? Жоқ, дұрыс та оны айтсай. Ойынға не болды? Мақ, айта бер. Гүлжан, назаттың иесі не істеу керек? Бұл заттың иесі скорыйға ложный вызов жасау керек. Скорый ойнап жүрген жоқ қой сенің үшін. Саған не слабо ма не? Жоқ, слабо емес. Істейм, до конца ол. Самат? Ау. Мынау заттың иесі не істеу керек? Бұл заттың иесі ата-анасына хабарласып қорқыту керек. Осы нормалды ғой. Нормалды ғой. Гүлжан, мына заттың иесі не істеу керек? Бұл заттың иесі көршіні қорқыту керек. Бұл менде болды ма? Слава ма, слава ма? Жоқ, орындай. Орындай кімге түсті? Маған. Базар жоқ. Да, наконец-то. Не ол қыздар жігіттер, егер қатты қиын тапсырма беріп қойсам, ренжімейсіңдер ғой. Иә, ренжімеңдер. Сомен, кім бастай? Мен бастайын, ешкім бастайын. Точно уверена? Уйди, жаным. Сенікі бұрыш қылды, бұрыш алып келейін енді. Мен де барып келейін, е? Ато бұл басқа нәрсе салып жіберіп, все таки екеуін жүріп жүрсіңдер ғой. Я барып кел. Сырым сен де барып келсе? Ой, мен не істеймін? Бір бұрышқа үш адам болып барамыз, да? Неге ұзақ болып кетті? Барып көріп келші. Туу, не болсаң? Қаз келеді өздер. Таппай атқан шығар. Ал міне келдік, бір қасық бұрышты алып келдік. Неге сонша көп? Енді жеп қой, аз ғой. Мәстар шынымен көп қой, өзіміз сұлайыншы. Жоқ болмайды. Бұл ойынға өзі келіскен жоқ па? Слабо ма не? Жоқ, слабо емес. Әй жамыз салсын. Ал,
Келсеңдер. Жұрттың қыздары молодец. Телефонды ал. Енді келесі кім? Давай мен. Сен ба? Иә, давай телефонды ал. Все, онда мен жұмыртқаға барып келейін, не? Мен телефон газ аласың. Досымызды қолдайықшы. Кепкаши! Өле, қуат кенгін үшін кетіп қалып, на? Бірақ сен кеді дұрыс емес қойынды. Бір жұмыртқа деп келісе етті қой, неғып екі жұмыртқа жарындар. Ол, әшін құрдастардың арасында ойынға айтшы сұрасы, ле? Негізінде нормалі болды, ешендері қатты болған жоқ. Ең нормалі болған, не қорғаштап тұрсың? Сен өзің заданиені істей аласың ба, слабо ма? Слабо емес, істеймін. Істей аласың. Шын дайынсың ба? Иә, шын дайын. Дайынсың ба? Сенкі унитаздағы су ма? Иә, сол. Салып келемін. Сен үшін қолды ұмытасыға батырды. Ай, бұл үшін ұмытасың? Ұмытасың мен шын келатсың ба? Қазір ұзыттың дұш. Слабы ма не үші? Дұр слабы емес қазір, тоқта тұрым дұш. Үшін, лапан сәші. Ой, ой, ой. Жоламас ма, жоламас. Ой-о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 й-
Балалар, может, тапсырманы ауыстырамыз? Бұл сишкам боп кетті ғой. А че сен өз жігітіңді қорғаштап тұрсын? Жоқ, жаңа заңдамай қой, все равно олардың жұмыстары көп қой, заңдай береміз ба? Ойын қойсын. Міне, жүзіш. Сказан. Алло, саған сұстан ма? Скорый ма? Аха, дене қызуын көтеріп тұрады. Аха, адрес 6-шы микроян 12-шы дом. Аха, атым ба? Сырым. Фамилия керек ба? Асқаров. Сырым Асқаров. Аха, тез-тез келесіздер ма? Қатты ауырып жатыр едім. Аха. Жақсы, рахмет, күтеміз. Рахмет. Все, слава емес. Слава емес. Так, қыздар. Бағанадан бері жігіттер тапсырма орындап жатыр. Енді сіздердің уақыттарың келді. Мынау кім сағаты? Мен сағатым. Керек па? Иә, керек. Слабо ма? Жоқ, слабо емес. Мен бұрынғы итімнің қалып қойған педигрейі бар еді. Сынап келейін дәз.
Расул, сен бірге барып келейін. Саған не жоқ? Ой, жай бір нәрсе айтайын деп едім ғой. Анау екеуі әлі жоқ па не? Жоқ. Ой, ұзақ уақыт болып кетті ғой, қайға кетті бір. Ой, жарайды, естісеніп біз. Екеуі біз сияқты қыз бен жігіт қой. Оларға да оңаша болған ұнайтын шығар. Қойшы салып, келші мұнда. Тұр, қойшы, адамдар отыр ғой не жерде. Не дейтін таба? Айтпақшы, сен жерлеп жеу керексің ғой. Сағын мен де. Қыздар жігіттер, бірақ өтініш сендерден осыны видеоға түрмей ақ қойыңдаршы. Жоқ, түрмеймін ғой енді. Сәлем достар, бүгін Гуля иттің тамағын жеп жатыр. Түсінбай, түсінбесі ше? Артыр түсірадым. Жоқ, түсірмей, түсінбай. Сендерді дост дейді. Сәуір құпады келсің ғой. Әй, өзің қас. Кетіндір. Әкелсің ғой. Мам, мам мен ұрлалып кетті. Мам, көмектеші ма, ұна жердің бәрі қараңғы. Мам, ешкім жоқ. Ұна жерді білмейм. Мам, көмектеші құтқарш мен. Мам, мам. Маған сұлап оңыз. Молодец, жақсы ойдан. Ал енді мен кезін кел. Одан шын. Давай, досым. Бүлігін істей мама звонда отыр. Алма, айды, алмасын іш. Бүлігін. Самас па? Денсаулығыңыз қалай? Жақсы. Ал сіздің ұлыңыз қайда? Келінім, ұлым киноға кеткен. Не болып қалды балам? Ал сіздің ұлыңыз есімі Сұңғат па? Жоқ, Диас Руслан. А, иә, Диас. Ана фамилиясы Руслан. Иә, Диас Руслан. Не болып қалды қара? Сіздің ұлыңыз кинодан қайтып бара жатқан кезде оның машина қағып кетті. Не болып қалды балам? Уайымдамаңыз, олар тірі, оларды скорый алып кетті. Кешке қарай сізге хабарласады. Сау болыңыз. Алдым әйтеуір. Көрдің ба анау апаның қалай құртқанымды? Молодец. Көрінер ма? Иә, күшті болды ғой. Мама, сәнді отыр, не істейм? Алма, алма. Жоқ, ал керек қой, мама. Қорқа отыр ғой. Боже, слишком. Сауға телефон қалды ғой. Дайынсың ба? Дайынмын. Слабой емес ба? Жоқ, слабой емес. Смело. Маған слабы болған жоқ. Мамам зонда жатыр. Мен болып бұл жерде отырамам. Қайтып отырып алдайым мамамды. Алло, мам, сізді отырып алдадым. Мен қазір келе жатырмын деп ойлаймын. Я, Азиза. Ау? Бағанағы не болды? Ой, жай, айшын ойын қой. Не болды, сонша? Сен қуасың ба? Немнеге мен жігітімді сүйіп отырсың? Ойым болса да қасына жігітім бола тұра, неге басқа біреуді түсесің? Қызық болсын деген ғой, кішкене. Сіңілсе қызық болсын.
Сен не жай отсын? Енді өз сүйді ол. Неге сүйгіздіресің? Мен... Жоқ, сен оны қалай сүйесің, мен сен жігітімін ол. Скорый. Қызға екі компонент өзерді. Не үшін? Не үшін бүге? Көрші әпкен таныстар ма? Я, танимыз. Не өп қалды? Ол құсы қайсы болды. Неден? Жүрігі тоқтап болды. Сондықтан екі компонент өзерді.